Potężny zamach bombowy wymierzony w pociąg wojskowy pochłonął dziesiątki ofiar w pakistańskiej prowincji Beludżystan. Do ataku doszło w niedzielę, gdy skład przejeżdżał przez Szaman Fatak w stolicy regionu Kwecie. Potwierdzono śmierć co najmniej 24 osób. Nagrania z miejsca zdarzenia pokazują stosy gruzu otaczające spalone wagony i pojazdy. Według wysokiego rangą urzędnika w pociąg uderzył samochód wypełniony materiałami wybuchowymi. Do zamachu przyznała się Armia Wyzwolenia Beludżystanu, organizacja walcząca o utworzenie niepodległego państwa. Premier Pakistanu Shehbaz Sharif zdecydowanie potępił atak, oświadczając, że takie tchórzliwe czyny nie osłabią determinacji kraju. Senatorka Sherry Rehman zwróciła uwagę na szczególnie dramatyczny wymiar tragedii. Większość ofiar to kobiety i dzieci podróżujące na islamskie święto Eid.